Nende amange omonche omorikire bono oisaranse egenkomanya ase enchera y'oboikeranu eretera ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Igo togochaka noroboti rogoichania korwa ase ekaunti ya Nyamira ase ensemo ya Nyairicha ase omoiseke oyomo obwate emiaka ikomi na etano na ebere abakagotacherwa nse goika gokwa ase ensemo eyio na abanto getebe korwa ase ensemo eyio. Omorikito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi nigo abwate oroboti rwa ase enchera y'oboime. Ebirero na amayianda ekenyoro kia Nyericha Township ekaunti ya Nyamira. Chinsa ntomanyeti chinsa ang'e ntatwa, lakini ase okorigereria titwamorigereirie, nabo okorora ng'a nakoreire ore ebingi entindi. Eye magega y'omosubati ore nemiaka ikomi na etano na ebere, oyio sobo ere ekenyoro gia Kegogi, gotoka gaiteire echaye ime. Nigo abete gakoirwa oboreri ensemo ya Nairobi na koirana kabwate oborwaire bw'obongo. Konya omwana are buya akoenda esukuru, bono agacha akairwa oboreri, akatamigwa korwa esukuru akairwa oboreri. Bono ekero airirwe oboreri akorire ewiki nari togocha koigwa buna omwana arwarete, akarentwa are ebarimo. Bono chinsa chia mambia iga twakorire konywa echae nari tokonyora esimi buna omwana ong'entirwe. Bono iga onye nomwana buna atokire iga, nonya nomonto oyio omoirete oborere, tarache atebe naki omwana oyo one rende naimogetie nkamoira, tiga ngonde araigwe nki kiabeire, taraoroka igaa. Omotureti bw'ensemo eyio natoerera buna nigo akageire gotigonkigwa na goitwa nabamura bakonywa chinyasore na amariogo y'ogotindi. Rituko bono buna bwakire bono mambia, igo naakeirwe esimi, amang'ana asarigire ekenyoro aa. Omwana oyo konye narwarete ake, abanyene nkonya komosugurekera bare, gose nabwene. Bono okorora ng'a abaisia aba basarekire rero bakonywa emete eria, igo bamoumerete bakamokorera ekebe, mpaka bono agasira. Eamate yaye njabage gotoerera, nigo bamomaete buna omosubati omuya, naende obwate amasikani. Omwana oyio iga arware amatuko make igo, obongo bwaye bokabichoka. Lakini rende buna omwana korwa igoro ore buya, kagoeta para, kakomaete nabo agokwana smart, bogotatiga bono abaisia aba banyure gose ne chinyasore, obaikerete botuko omwana oyo, bakamokorera ekebe bakarepu, bono noare echae iga iga. Abamenyi b'ensemo eyio mbagikeria eng'ana eye, na goteba neng'ana y'ogoichania mono. Bono tokumeti ng'a aya naro torakorerwe buna intwe abasubati, na abana abasinini abaiseke bagokorerwa unyama kama hii. Inki gekogera bagokora ebinto buna ebi? Naende ntobwate Nyamira County, ntobwate ebiongosi bire ororo. Nyamira yaito yabeire abanto bagokwa kera kera kera, lakini bono ntoranyora obokonyi korwa ase Nyamira County. Mbasaba eserekari koira egetambokero kia bwango, erinde komanya oboene igoro y'eng'ana eye, na amang'ana aya gotangwa gokoreka. Ekenyoro eke ekeburukaine amarwa ne chinyasore. Abanto bakorwa Nyamira etown gocha roche aa, igo bakonywa chinyasore ororo nobanyora kende tikeiyo orabakorere. Ekiagera intwe tweka ntokonyara kobakorera kende, abagambi bare mbari gotobwatisia mang'ana kabere ayio. Timbwati amang'ana amange, igo ngosaba eserekari etobwatesie, etobuere amang'ana ekabera aya y'obosaria. Ase amaete eserekari yarwanchete konya ekore obotuki igoro y'omwana oyio omoko orarire. Kaitire, this is very bad. Bono togoika eserekari eandamane etobwatisie aba tore inse aa ase ebinyoro, etoe chinguru, esoe ime, egere etoroserie omorembe tobe toko to tokoigwanana na abanto bande. Thank you. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, Ginko Reporter ya Ndizi TV, Job Ma.